kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ɛ nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ pay jɛ jek ɛn channel ɛmɛ. Bia go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca ciek kuany ala kuäär rɛɛk kiɛ mayor rɛy wec kä Juba. Kä ca lat ɣöö jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö ba ciek ba jɛ kuany kiɛ ba jɛ jakä kuäär mi la kuäär rɛɛk rɛy wec kä Juba. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny kɛ jɛn dan bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, ca lat ɣöö ca ciek kuany ala kuäär rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba kä Central Equatoria. Ɛn wut la governor, ɛn governor Equatoria mi cɔali Emmanuel Adil Athony, cɛ ciek mi cɔali Flora Gabriel Modi, cɛ jɛ kuany ala mayor kiɛ kuäär ɛn kɛɛp rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba. Ca lat ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö ba ciek ba jɛ kuany kiɛ ba ciek ba jɛ jakä kuäär rɛy wec kä Juba kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam kiɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kɛ ɣöö ba ŋot tɔ̱tɔ̱, ba jɛ jak ɣöö ba ciek ba jɛ jakä jak ɣöö bɛ naath bɛ kɛ kɛp kiɛ bɛ kɛ ruac. Ca nɛmɛ ca jɛ lat ɣöö ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö ba mɛn ba kɛ ka̱m baŋ ti bikɛ wec bi kɛn kɛ lätdikä. Kɛ ɣöö ca lua̱ŋdiɛn ca jɛ nɛn kiɛ lät kɔn la kɛn ka lät. Ca ciek ɛmɛ ca jɛ jakä mayor kiɛ kuäär ɛn da̱a̱n ɛn kɛɛp rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba kä Central Equatoria. Nɛmɛ jɛ lät da̱a̱n di yɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ bä ji̱n bi subscribe kiɛ bi ca̱ru bi ja kueŋ piny gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ci ruac kiɛ lɛr cɛ thuɔ̱k. Jɛn da̱a̱n dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram ɛmɛ nɛy.